Bom dia minis Kel vídeo li N faze-l oji Posa ta oia uns kuzas na Facebook li Mudjeris ta briga pamodi rapariguinha sa ta txoma-s di bedja Mudjeris Pa ke briga ora ki algen txoma-u di bedja? Ha? Dja bu bedja dja bu bedja Ha? Fika orgulhoza di ser bedja, pamodi au menus dja bu vivi. Ha? Ami ka ten ningen ki ta txoman di bedja pa N sa ta ben briga ku el na redi sosial. Ha? N ta fla orgulhoza di ser bedja, N ta spera ma bu ta txiga nha idadi, pamodi minis kaminhu é kel un, kaminhu é kel un. Pamodi ken ki ka beja é pamodi e móre. Ami N ta prifiri beja di ki móre. Na, kel é sértu. N ta prifiri beja di ki móre. Ale li ten li kuatu fidju, kuatu nétu, mas orgulhoza, orgulhoza di nha idadi. Ah, kel é sértu. N ka sen fla ma N sta nobu, pamodi nobu N ka sta. Mudjer di 40 i tal anu dja é ka nobu. Kela dja é pa N fla pa nhas fidjus. Nhas fidjus sta tudu nobu, ma mi nau. Mas orgulhoza, orgulhoza di mi. Mudjeris, nhos ser orgulhoza di nhos idadi. Rapariguinhas txomau di bedja. Fla-l sinplismenti kaminhu é kel un, pamodi é nha tras ki bu sta. Agó ten un kuza gó ki N sa ta obi gó, ki N ka sta di akordu. Kel bedjas Korentonas ka tene rosga na modi, minis, na modi, na modi. Kuze ki rosga ten a ver ku idadi? Kure, kuze ki rosga ten a ver ku pari? Ha? Kuze ki rosga ten a ver ku pari? Ami dja N odja rapariguinha, rapariguinha di 18, 19 anu, ultimus tempus li, sa ta mandadas muntis vídius di Kabu Verdi, ki rapariguinhas sa ta fazeba vídius pornográfikus, ta mandaba omi na Europa. Ah, N sai ma nhos kuazi tudu nhos odja. Rapariguinhas di 18, 19 anu, ah, ta meti garrafa, ta meti mandioka, ta meti kuzas di tamanhus, di kes tipus di tamanhu la na ses nhanha, na ses korpu di mudjer. Kel la nton sta nobu inda en folha, nobu di idadi. Kel la nton inda tene rosga. Meti garrafa na bu korpu di mudjer inda bu sta nobu xei di rosga. Algen ki ta rosga garafa ka ta kanba na bu korpu di mudjer. Ami é mudjer, N sabe kuzê ki N sa ta fala. I ómis ki odja kel vídiu li, ki dja rilasiona ku mudjer, pode ten monti ómi inda ki sta virjen, ka se kuzê. Kes ómi ki dja rilasiona ku mudjer sabe kuzê ki é rosga. Ma idadi ka ten nada aver ku rosga. Mudjeris. Antis di nhos manda boka nhos riflexi. Antis di nhos sa ta skrebe kumentariu baxu vídius nhos riflexi. Idadi ka ten nada ver ku rosga. Nobu sa tudu li ta briga. Ah mudjeris di 40 anu sa ta ka tomanu omi. Minis, ami na nhos lugar N ka ta dexa nen sabedu pamodi é vergonha. Mudjeris bedjas ka sa ta toma nhos omi. Omi ki sa ta larga nhos pa bedja. Omi, kulpadu é omi ki sa ta larga nhos pa bedja. Ami se mi N ta kala ketu. Ha? Ami nis ami N ta staba nobu, dentu flor di idadi. Bedja ta toma-m omi, mi nin N ta kala, N ta kala kaladu. Pamodi é un vergonha propi. Ami di nha boka ka ta sabe. I N ta purguntadu i N ta fla, ami N ka konxe mudjer ki ranja, ami N ka sabe. Pamodi é un vergonha. Di nha boka ka ta sabedu. Pamodi omi ta larga-m ta baranxa ku bedja si mi N sta nobu é un vergonha N ka ta sta nen na facebook N ta balau balau si ma N sa ta fla nhos bon mudjeris nu ser orgulhosa di nos idadi dizmola idadi dja ben dja ben dja bu bedja dja bu bedja i alor fransês ta fla i alor é midjor bedja di ki more. Ami é bedja, ami é bedja, ka ten prubulema. Bu sta nha tras ta ben, pamodi kaminhu é kel un. Ago pidi Deus pa bu txiga nha idadi, sin, pamodi si bu ka bedja bu ta more. Bedju ku nobu, inpurtanti é vive minis, inpurtanti é vive. Dja nhos obi? Divagar na mundu.